Din potti mile dana hobor udi eje. Aro hodok suni pebo, aro hodok sei pebo. Homole thum obo iyeni. Hudu jadon, ha loge dadon, hon soge por dekkun, hono udo thalat pa no jar igunor. Giritti goro pudobo togade togade ora no don manuchchune. Korbuk mohokumaran jame Popongbari adamor Santi Kumar Chakmar mokku Susmita Chakma gelle major 27 tarigottun duri adega oye. Santi Kumar Chakmar hodai Masmara Korno Kishore adamor Somorjit Chakma nahi bole jore ta mokkore dori nejeyegoi. A se doge Selagang thanat nalis goregoi Santi Kumar Chakma. Ghotonagan hobor peinei Somorjit Chakmar hoboro nalot abor heinei holo tare benama guri bodnam gora oye. Ejo suni sei Somorjit Chakmar hodani. Hi nange be to nangan? Mo nangan olode Somorjit Chakma. Goran hudu de? Goran Masmara Kinacharan Para, Talitopara. Kinacharan Para o? Sabagan. Sabagan. Accha, gelode 27 tarik je tor biruddhe je ekkan news mane dega jeye. Te senor poripekkite hi hobar sebe? Sen sotik noi, sen ole ekkan bul. Ekke hoyede je tui milebore duri nejeyos. Mui hudu mile duri nejeyong, mile duri nejebar jagayo nei. Mui agongode Manipur. Ta milebo ekko hudu de mui sen hobor no pang. Accha, Manipur hi gorocchodi tui? Manipur mui Poclain salange machine. Oi gari salacchodi o? Company-t. Accha. Te oi ekka je holede oi te jebar age tore janiye na hi sen hi de? Sen more mane te jalodi guri more phone gocchede ai. More phone gurinei hoide edekke edekke mui jangor loi, enne enne hoye te se poredi. Hudu jar hoi? Hudu jar do sen more no hoi, te hoide ei Bangalore jebo nole Arunachal. Arunachal o? Te siyot ole mane ekkende te tane ekkore mane gom babinei mui hoi dunge ai. Sale tui tare ei ghotonagan je ta mokko je hudu jebo hoye, tui siyen tare janei doj? Janei dong. Siyen hoi tarikke? Siyen 27 tarik. Tui se lokke Manipur ele? Se lokke Manipur mui. Accha. Te ikkunu te je oi to ekkore FIR gocche goi na hi hi gocche goi nanan issue? Te FIR gocche goi de siyen do tarar juni sakki tai, sakki proman tai mane sokkene mane ta juni mor mane mui milebo nejeyong guri juni proman sakki tai. Salente mane jidu case gotto go sat, jara jana go sat mane sokke mui jei raji agong. Milebo mottun nei. Ekko tara milebo magon mottun, mui milebottun nigile dim tara. Te tui gorot ecchocchodi, tui hille ecchocchodi o? Mui hille ecchongode gorot. Se hoboran degini? Ei, hoboran degini. Accha. Te se pore immediate ecche hille moddhe milebo loge hono contact oye ni emne tor? Sen contact oyede mane mileboyo nije video bo dekke, muiyo dekkong. Te se poredi milebo loi do je somajje elong. Te milebo call gocche de more de. Mo number bo do busy call-ot thoi de, mui call guri no parong. Te more call gocche, call gurinei hotte ekke ekke enne enne. Te mui tare hongor, tui more enne paje paje jeyossoi. Te video padebatte oyonge, te hudu age hudu hi. Te video do padeye na. Te video bo degedung na do. Dega. Te iyen mane hon town-ot jeye hobor no pang mane. Iyen ekkan Bangalore town obode parapang. Accha, homole padeye video bo tore? Video padeye helle more. Helle? Te tui do hille already gorot ecchos o? Gorot ecchong mui. Oh. Te ta more video padeye de dekke dekke. Accha. Te sale ui ghotona tor mote siyen sompurno bul ayo? Ei, siyen bul. Se Odiye de ole 27 tarik sombar. Tumi babo gorot jang guri diye de. Gondasorattun ebo goi yo no ejebo. Mo mokko nang oyede Susmita Chakma, babo nang oyede Ganesh Chakma, ma nang oyede Gondamugi Chakma, Bijoypara Raima Bridge. Morotto diye de, morotto more call gocche, ta mokko diye guri, ta nang ole Somojit Chakma, Masmarattun Konokisu Para, Sabagan. Te morotto no eje, Dumur mela di ecche, mui do ekkani hobor no pang. Te morotto more nije call guri ya hoye, ecche guri Dumur mela. Mo nangan oyede Santi Kumar Chakma, babo nang oyede Kaladana Chakma, ama ghor oyede Tabidi Para. Tara janeyong, janana potte tara hoyonne, hoi ekko din thak ami togebong. Ebon togadot, ebon no togan tara. Batte hotte mui aino proshno lobi. To age udi ole Manipur, ei sidu agonno tara. Company-t iye ham gore morotto call gurinei hoi. JCB salai oi hoyede amare. Boyos 28-29 obo gi, 13 bojor obo gi. Togara oyon dibe, dubo mile, ekko age hostelot, ekko age gorot. Mo mukkore te dagine duri nejeyegoi. Di oye tara. Emon hi hes gorayo oye tana. Silagang tana.